孫娘の破れたジーンズを見たおじいちゃんは、How much does a new pair of pants cost? と言ってお金を渡そうとしました。久しぶりにおじいちゃんに会いに行った孫娘。おじいちゃんは孫娘の姿を見るなり驚いて財布を取り出しました。How much does a new pair of pants cost? 久しぶりに会った孫娘の履いているジーンズを見て、ボロボロになったズボンを履いていると思ったおじいちゃん。孫娘を気の毒に思ったおじいちゃんは、お小遣いを渡そうとしたのです。You're that bad off. I'll buy it. Jeez, you're that bad off. You're so funny, Grandpa. Wow. ドレスを着たお母さんを初めて見た子供たち。息子が新しい姿のお母さんを見て、ママに言います。You're being a good boy too. お母さんは涙が出そうで、子供に何も答えられません。しかし、息子は聞こえなかったと思ったのか、再び言います。Better hold back those tears. Mom. Oh. Mom,